मियामना ngainariba Imphal Mandale bus service matam amada hekta hauba yana leire haina Transport Department ke Commissioner Moirangthem Lakshmi Kumar na phongdokre Security Force na khorak hangdana leiba PIB Defense Wing gi Santri Tower manakta sakti leraba bom ama thamlamle amasung mathang sahi gi angan basarukta pangthokadawriba Manipur Legislative Assembly gi mikhal mai paknaba thabak paikhatpa hore haina nauna CEO oiraba Vivek Kumar Dewangal na phongdokre Kurumjari ISTV gi Manipuri paumiyang tabiriba punnamakpu taram noksari hauzik mapung oiba pau Miyamna ngainariba Imphal Mandale bus service matam amada hekta haubayana leire haina Transport Department ki Commissioner Moirangthem Lakshmi Kumar na phongdokre DIPR na sinduna paring nai na chathariba paumisinga unabagi thauramda ngasi department asigi pangthokibada wafam asi Commissioner na phongdokhibani paugi mifamaduda Director Hawam Rosita Deputy Director Eromita Deputy Secretary Dr. W Rangita Bali OSD Deputy Director BK Sharma Deputy Director Administration Dr. A Chinglen Khombasu Saruk Yakhi Commissioner na makhatana Chief Minister Okram Ibobina Englishing ani taramangagi December da Imphal Mandale bus service hawdokrabani India gi maikaidagi mathau taba khudingmak thorang tawduna leire tawbadabu leibak ani ki oiba wafam oibanina Myanmar government ki maikaidagi protocol sign tawgadaba adu tamak ngaiduna leiri Lisingani Taramathoi December ahumda matamdugi Prime Minister Dr. Manmohan Singh na sangaramba Interstate Bus Terminus sahi asigi October thadagi sizinaba hauragani High Mass CCTV camera khinba main gate drainage retrofitment samjili Commissioner na makhatana Department asina Smart Card Project for Vahan amasung DTO tareta Sarathi driving license Satnaba haure Satliba sahi asigi July 13 phawbada High Security Registration Plate lakh ama lising humpu mathoi chatruk pankre Manipur State Transport Policy lising anitara manga Cabinet na mamang sahi ki August 19 da ayaba pikre Policy asi official gazette oina phongnaba thaurang tawre Policy asina public transport system amuk hana hingat hanaba mityang thamli Department asigi State Exchequer da khwaidagi chauna contribute tauba department ama oire lisingani tara manga tara tarukta lupa crore kolhumdoi lakh humthumapan lising kunmathoi samapan marfudra taret ki sanpham khomgat khi satliba sahi asidagi gari makhal kharada one time tax thinaba asina sanpham yana khwaidagi yamna khomgat pangamgani haina thajanari miyamu lambida asok apan thoanda bahabasi transport department ki ahanba thaudangni Department asina lambi da thokpa accident ki chang hantha hanaba honari haina Lakshmi Kumar na makhataki Transport Department ko puthok sabasi Transport Policy 2015 haibase mase khoi idi yam chawba khoi department site ki achievement amani masida mase khoi cabinet na khoi gi kano da aya ba pibi bani mase yam kanna nei na batung da khoi transport policy se khoi thamjabani mase mamang da khoi media da degi khoi website ta upload torga khoi majugi claims and objections mayam gi public views ukar logje masida khoi transport na togudori ba thabak pandam mayam objective mayam se khar makhai da khoi khara in clear terms khoi lay down togjare ade khoi pollution gi matang da khoi smoke testing machine na singba khoi install ta ba khoi hojare masi in due course of time masi outsource kani petrol station sing da khoi prescribe fee khara lorga madu zo khoi tawjar kan Security Force na khorak hangdana laiba PIB Defense Wing ge Santri Tower manakta sakti leraba bom ama thamlamle bom asi ngasi ayu pung 3:30 mangarom tabada PIB Defense Wing gi awangba thang PIB Defense Wing gi awang thangba lambi gi Johnston School gi chekpal maya da gamla amada haptuna thamlambani bom thamlamliba mafam adudagi meter taret lom khaktamak lapna PIB Defense Wing gi Santri Tower amasulai ngarang numidang wairam mafam adudagi meter samarom tamak chatlaga State Museum Gate ki mayuk na bada bom ama pokhai handuna sahi ani da ngai riba nupi macha ama yauna miyoi ani sohan khraba matungda mafam adugi akoi bada tongan ba security singna akan ba jaksal thorang lokhat bada natana makhata na bom leibra haina thiki
ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯣꯝ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤ ꯕꯣꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ आर्मी असम राइफल्स CRPF अमदी मणिपुर पुलिस की मकोक थोंबा ऑफिशियल कया संगसिलक्तुना थिजिनखी बॉम डिस्पोजल स्क्वाड ना अयुक की पुंग 8 यांखैरोम चटपदा डिफ्यूज तौखी बॉम अदु किलो 2 मखाइरोम लुम्बा IED की अनौब मखल की बॉम नि हाइना लौथोकपा लोइख्रबा मतुंगदा सिक्योरिटी पर्सनल सिंगना फोंदोखी अमरोमदा युहार हाखिबदगी नुपी कैथेल अमंग अता थोक्तुना जॉन्स्टोन मनिंगदा होंजिंदुना लेरिंगै चैरक्ता नुपी कैथेल मनाक्ता बॉम पोखाई हनबा अमदी ngasi amok bom thamjilambagi thodok yaningdaba phongdoktuna कैथेल फंबी सिंगना सिंथा लेप्तुना वाकत मिफम चथखरे नुपी कैथेल सिनफम अमदी सक्तम कनबा लोप अमदी नुपी कैथेल समगत सागल लुपना सिंदुना चथखिबा वाकत मिफम अदुदा कैथेल फंबी सिंगदा अतमनना बॉम पोखाई हनबा यानिंगदे हाइबना सिंगबा बैनर सिजनखी नुपी कैथेल सिनफम अमदी सक्तम कनबा लुप की सेक्रेटरी KS रानीना थौदोक असगी मतंगदा पेंदबा वाफम कया फोंदोरखी याद मोंग मफम से अतमना पुखानबा अदुगा लोइना लोइना ngasi je mu akoina kaithen ka khana ko matam sida akoigi M sector gi nakanda jonoson gi makharom thangda phatoriba gate sigi manak nangna bomo mung thamamba adona masi akoi kaithen se atamna tawba manbai mong ma urakpa sum imana masi kari marang gi tamda kanada atamna tawbono kanada tawbono haibidusu miyang khangna sengdokpira kodo koi kaitheli ma singna athuwa tamda sengdokpiro haidana प्रेस में दियागी थोंगदा हाइजरी तुंगदा वाकत मिफम फमलंबा कैथेल फंबी नुपी सिंगना कैथेल गी अकोइबदा रैली अमा चटखी रैली अदुना कैथेल मनाक्ता बॉम थमलंबा यानिंगदे बॉम गी मपु कनानो सरकारना अकनबा चक्सल थौरांग लौखटकदबनी हाइबना सिंगबा खोलाव कया लाउखी खोंसत अदुना सिक्योरिटी की अकाइबा पिरक्तना बा पुलिसना यामना कन्ना ngak senki कैथेल फंबी सिंगना साइलेंट जोन ओइरिबा कंगला पाक लंबीदा लाकनना होटनबदा मसिंग यामलबा पुलिसना थटपदगी चटहनखिदे तुंगदा मखोइगी खोंजंग चंगसिनफम मफमदा अमुहना हलक्तुना खोंजंग मखा चथखी लाकदौरिबा 15 अगस्त का मरी लेनेना लौखटपा चक्सल थौरांगी सरुक अमा ओइना ngasi ayu kwa कैथेल अखाम लेकाइदा इम्फाल वेस्ट पुलिस कमांडो ना कॉम्बिंग ऑपरेशन चथखरे ऑपरेशन अदुदा चिंगनबा मियोय कुनमरी मखा ताबा वहंग पहंगी दमक पुखटखरे हाइरी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ना नौना मणिपुर की चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ओइना हाबलकलबा विवेक कुमार देवांगल ngasi चार्ज लौखरे हाना चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ओइरमबत नतना चीफ सेक्रेटरी ओइरिबा ओनाब किशोर की ऑफिस ता पांगथोकपा चार्ज सिनबगी थौरम अदुदा जॉइंट CEO एन प्रवीण अमदी इलेक्शन ऑफिस की अतै ऑफिशियल सिंगसु सरुक याखी विवेक कुमार देवांगलना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की चटना कांगलोन मखादा मपुंग फाना थबक पाइखटकनी डिस्ट्रिक्ट सिंग लेरिबा इलेक्शन कंट्रोल रूम मपांगल कलहनबा अमदी टेलीफोन नंबर सिंग मियामदा खंगहनगनी लाकलेबा सेप्टेम्बर 3 फाइनल ड्राफ्ट इलेक्टोरल रोल पुथोकनी लाकदौरिबा मणिपुर की जनरल इलेक्शन माइ पाकना पांगथोकनबा दरकार ओइबा थबक सिंग पाइखटपा हौरे हाइखी The officers who are directly going to be related with election related work, there are 3 criteria on which we have to make their assessment whether they are going to continue or not. One is the tenure. If they have completed 3 years or more in a single place, that is one criteria. Second is if they are posted in their home district, they have to be removed from their home district. And third and most important criteria is competence. That will have to make an assessment on based on these 3 criteria, and based on this criteria we'll take a call after discussion with the Department of Personnel, Government of Manipur. येलहौमी कनबा हाइबसी चिंगमी तमी अनिमकना पामी अदुबु पास तौगदौरिबा बिल असि मांगजौना चिंग अमदि तमगी अखंग आइसिंग पुन फमिनदुना तानामिनबा चंगी हाइना हाना मिनिस्टर ओइरंबा सी दोंगेलना फोंदोखरे बीजेपी साइकोल मंडल न सिंधुना साइकोल कम्युनिटी हॉल पांगथोखिबा नोमगी ओइबा पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस ता महानो वफम असि फोंदोखिबनी थौरमदुदा बीजेपी की हानगी प्रेसिडेंट एम भरत हानगी मिनिस्टर सलाम इबोहल अमदि अतै लुचिंगबा कया सुसरु याखी एम भरत न फोंदोखिबदा केंद्र असिदा सी दोंगेलना मिखलदा माइथी होबदगी हिरम कयादा अवाट अपा ngakta ngaire ngasi केंद्र की मियामना नैनबा तंगाई फदे हाइखी एस इबोहलना मणिपुरदा बीजेपी मपांगल कनखलकले हाइबसी हंदक पांगथोखिबा मिखल सिंह अदुना खुदमनी
लाकदौरिबा जेनरल इलेक्शन दा बीजेपी की मिरेप सिंह चाउना माई पाकना बहनसी हाइखी बीजेपी की गुड गवर्नेंस अमदी फ्री फ्रॉम करप्शन हाइबसिदा मियाम पुन्ना थबक तौमिनसी हाइखी हाना पार्टी की वाइस प्रेसिडेंट ओरंबा मंगितोना बीजेपी असी मालेमदा मेंबर मसिंग ख्वाइदगी याम्बा पार्टी ने हाना चाइनाना ओरंबदगी नरेंद्र मोदी ना लुसिंगबा ओरकपदगी फिबम असी लाकपनी हाइखी सी दोंगल ने मखा तारदुना डिस्ट्रिक्ट अमदी रेवेन्यू बाउंड्री गा पुलिस बाउंड्री गा ओवरलैपिंग तौरिबसी रेवेन्यू बाउंड्री गा चप मानना चटहनबियो हाइखी ILPS की मतंगदा पास तौगदौरिबा बिल असी सिंगमी तमिना याबा बिल ओहनिंगी इंडियन सिटीजनशिप एक्ट अमदी सेंसस न सिंगबगी मतंगदा मरु ओइबा वाफम कया सुफोंदोखी 1951 दा मिंग लेबा हैबा 1951 की सिटीजनशिप रजिस्टर लेस लेते 1955 दा इंडियन सिटीजनशिप एक्ट पास हो अदुगा विलेज करनो सेंसस तौबा दसु लंबू सिंह न चटलगा मखोय लाइरिक सो हितबा इदो ना अमम तो पुलप न पूरा मी सुकनी है खक्ता निंथौ की मिंग ले अते लेते विलेज डायरेक्टर रीदसु निंथौ की मिंग ले खुलकपा की मिंग ले खुनसु मखोय न सुना तौदे अदुगी मरमना मदो 1951 की अदुदी मदुदी करहायना मखोय की डिसेंडेंट थिदोक पंगम स्वास्थ्य सर्वेक्षण लिसिंग अनि तरेट की वर्कशॉप ngasi सिटी कन्वेंशन दा होख्रे हौदोपगी थौरमदा इम्फाल ईस्ट की डीसी एम जॉय माहुट की डायरेक्टर एल गेट कुमार आईएमसी की मेयर एस सुनील सुसरु याखी इम्फाल फ्री प्रेस की एडिटर इरेंगबम अरुणा मॉडरेटर ओइदुना प्रिंट अमसुंग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की एडिटर सिंगना इम्फाल सिटी बु स्मार्ट सिटी अमा ओहेनबगी मतंगदा मसा मसागी ओइबा मत पिनखी माहुट की डायरेक्टर गेट कुमार ना इम्फाल सिटी बु स्मार्ट सिटी अमा ओइबदा मियामना करी वखल खल्ली अमदी करी पामली हाइबसी खंगदोकनबा मीडिया की मतेंग लौगनी स्मार्ट सिटी अमा ओइबा हाइबसी लेंगाक असिना तसेंगना अखन्नबा थौरांग अमा पाइखत्रबदी माई पाकपंगमलोय हाइखी फॉर्मेशन एजुकेशन सिनी अदि प्रजाद लुबनान बसना कैम कानगे हबसे मसी संतोक बसनी अखोई इम्फाल की दिलायो फबना अखोई की क्लीन इम्फाल है इम्फाल जीरो गार्बेज मूवमेंट अमा कोई हानगे होंदोखिबदगी फेसबुक पेज हांगदना क्लीन इम्फाल एन तौरगा कोई whatever कोई तौरिबे थबक सिंग मरम मरता अपलोड तौदना खोदना तौरिबनिना कोई मधुना प्रमाण होइना कोई मोइते पीगी अना कोई हाइरिबु खुदिमक्से लोइना डॉक्यूमेंटरी एविडेंस यावदरी यादे धनमंजूरी कॉलेज ऑफ साइंस की सही हुंपुत्रा सुबह मपोक कुमोन ngasi कॉलेज असगी सेंट्रल हॉल दा हौदोख्रे लाइखिद्रबी महारानी धनमंजूरी की फोटो दा लाइसु कतुना इकाई खुमनाबो उतखी ngasi की थोरमदु दा कॉलेज असगी प्रिंसिपल ओरंबा सिंह डॉक्टर डीएस शर्मा डॉक्टर एन नीला अमदी हौजिक प्रिंसिपल ओरिबा डॉक्टर पी रणबीर याउना ओजा कयाना सरुक याखी कॉलेज असगी ख्वाइदगी मकोक थोंगबसिंगदा गोल्ड मेडल अमदी मना मथुम सिंह यंथोखिबा थौरम अदुदा डॉक्टर एन नीलना मही मसिंग तमलिंगैदा महिरोइ सिंगना पुंगनिंग चंगदबनी हाइखी अमरोमदा थौरम असि डीएम कॉलेज ऑफ आर्ट्स की ऑडिटोरियम दा सुपांगथोखी थौरम अदुदा पद्मश्री ए श्याम शर्मा कॉलेज असगी प्रिंसिपल एम इवोल याउना मियोय कयाना सरुक याखी मणिपुर यूनिवर्सिटी ने लौबा बीए परीक्षा दा मकोक ताख्रबसिंगदा मना मथुम पिदुना इकाई खुमनबा उतखी शेड्यूल कास्ट अमदी शेड्यूल ट्राइब की महिरोई सिंगी मंगारक सुबो ओइना कंप्यूटर की नॉलेज पीगदबा मोबाइल स्टडी सेंटर अमंगसी आरके इमोना का खुलोंगदा हांगदोख्रे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इम्फाल अमदी कखुलोंग यूथ कमिटी न पुन्ना सिंधुना पांगथोकपा थौरम अदुदा नाइलिट इम्फाल के ज्वाइंट डायरेक्टर टी गुनेंद्रो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर टी एस प्रेमेसोर कखुलोंग की खुलाकपा मैतुना पाउमैसु सरुक याखी आरके इमोना हौजिकी मतमदा कंप्यूटर की ज्ञान याउद्रबदी महै मसिंग तमलिबा मियोइ सिंगदगी हौरगा मियामना खुदोंग चादबा कया मायोकनगनी हाइखी प्रजा म्यामदा तमनिंगदी तमनिंगा तंबा ngamdaba अदुगुम्बा म्यामसी थोलागा ngasi सिदैसिदा म्यामगी अफबा पोरमांगसी सिंदोकपिरपुसी कंप्यूटर लिटरेट ओइबा एजुकेटेड ओइबसी हौजिकी मतमदा दरकार ताबनेदी ऑल एप्लीकेशंस मोबाइल लोइ लेरबा ngathani masi सिनबा हिबा दरकार ताबनिना masi तंबा मा दरकार ताई नियम लाना हांगबा रेस्टोरेंट सिंह इपाकना हयेंगदगी थिंजिनबगी खोंजंग चंगसिलगनी हाइरी मोबाइल फोन की खुथांगदा खंगनाबा नुपा अमना नुपी अमाबो इज्जत मंगनबगा मरी लेना ngasi इपाक की ऑफिस दा पांगथोकपा पावगी मिफम अमदा लुप की जनरल सेक्रेटरी डब्ल्यू सांतना फोंदोखिबनी महाकना मखा तारादुना वाबगाई थेरापिस्ट तगी वहेंगबम श्याम कुमार की मचानुपा अविनाश
चाही कुंतरुकना मोबाइल फोन की खुथांगदा ओइनाम सहोंबुंगदगी चाही कुनमरीदा ngairibi nupi amabu khangnaraba matungda चाही asigi haukiba January thada wangoi gi restaurant amada izat manghan khibani haiki nupa macha asi leire mahakna pakhang saduna Laisabi adubu izat manghan bahayabasi tarayna laude wabgai therapist ki club amade atai lup singna Avinash bu kankhatna ba lauriba phirep asumba natte ipak na hiramasida kupna yangsilagani amaromda chatna kanglon gi wangmada mafam kaya da hangliba restaurant sing hayengdagi drive chathaduna thingjinbagi khongjang jatharagani haiki food safety की साइट रो न तो पुलिस की कनो दो रो सिगा मरी लेनरी बसिंग जे मसी की खुदोंग चाब लौरगा अखोय रेस्टोरेंट मफम मफम दो कोई संग थिंगन कोई खुंजन मा संगलनी Lamdam sida ILPS na halu ratanda wanted laukthokpa maram cha de khongpham asi hando o haina kasampat leima jamlekai community hall da miyoi kayana chatharakpa khuthang chara henbagi khongjang asiga thana numit marini sukre khongjang mari lenana JC ILPS women wing ko convener S memchana phurup kayana khundari ba lamdam asite leiriba yelhau mising kannaba ILPS na halu haiba miyam gi dabi asi sarkar na nachungdaba manba thawong pende haiki ILPS ka yanaba ama poraktuna apapata tasok tasin taunagadaba gi wafam adudi hojik phawa thamakpa leitri aduna yarbe makai akoina yamna naksalna haibadi mifam phamjingai mamangda akoi ILPS ki kangbuda haibadi advisor singda bil adubu tasok tasin taunaraga ayaya da yengnaraga bilase pass tawna hena phaba oyeni haibase khalli aduga karigumba bilasina hayeng khana hawdana pass tawkrabadi maduda yaningdaba yauram magadi maduda tholakpa apha phatigi daita kudima gomena exam apoi gomena pugadabani Rongmai Students Organization Manipur gi ahanba Freshers Meet Come Get Together Thoram Tribal Research Institute Imphal pangthokre thoram aduda Rongmai Naga People's Organization gi President G Namgai amasung Rongmai Naga Council gi President TS Pamai Susaruk yakhi hauzik pawgi marak thatna break amatang laujari ISTV discussion hour. Which party will form the next government in Manipur? It's a big question. Congress, BJP, MPP, etc. or alliance. What's ISTV discussion hour at 8 p.m. on 7 August 2016 on ISTV1. What's daily ISTV discussion hour at 8 p.m. Upon Mupine Center Sinjaba Manipur ki khwadi ki chawba case prize oriba 6 state level transformation challenge 2016 pangthok sergani August 3 preliminary round November 3 ta final round loina grand final November 9 da competition asi thaung gi manung da masagi rumba henba ma diwat pamyo singna masagi normal weight thamduna chung firal chaba changdam nabani saruk yabiu first positions 1 lakh second position 40,000 third position 20,000 fourth position 10,000 fifth position 5,000 Pain relief ointment. Khwang naba, kok sikpa, tang sikpa, phu naba sing bada sinaba yarba, lipsap drupna puthok saba Oza. Break kitung taramna oksari. Lising masamapan ni Fumangagi August tarukta Hiroshima da atom bomb thadaduna miyoi lakh hena sikiba amadi miyoi kaya soinai hankiba thaudok puning singduna ngasi Humputrama Thoi Suba Hiroshima Degi Thoram Indo-Japan Friendship Association Manipur Amadi Mayos Peace Imphal Chapter na Sinduna Manipur Press Club ta pangthokre Thoram duda IMC gi Mayor S Sunil Aiba ke S Nimai Choron Amadi Association gi President W Bumesur Susaruk yakhi Mayos for Peace ki Japan gi Masui Kazumina Tharakpa Santi gi Paujel amasu miyamda pathoktuna khanganki Laibak thiba thaudok aduda laikhidrabasingi mafamda minute ani tumina leptuna ikai khumnaba utki W Bume Sorna thokiba thaudok adu amuhana thohandanaba amadi malemda santi puraknaba pandamda pangthokpani haiki August taramanga phabogi manungda PhD tarani thoi 24/7 onkhatlagani haina Health Services ki Director Dr Okram Ibomchana phongdokre ngasi Sandel district ki manung sana laiba PSC Komla Thabibo pung kunmari mathau tawba hokdokpagi thoramda wafam asi phongdokhibani
थौरम अदुदा एडिशनल डायरेक्टर श्याम सुंदर रंजीत हेल्थ मिशन की ऑफिशियल सिंसु सरुक याखी डायरेक्टर ने मखाताना पब्लिक हेल्थ सेंटर मरफू मंगा की मनुंगदा ngasi फावबदा हुंफू मरी 24/7 ओले अगस्त 15 फावबगी मनुंगदा 12 अमसु अनखतुना पुन्ना हुंफू 15 सुननबा थबक पाइखतले हाइखी देसामी यावरे अदुगा मनुगना सोना थानलोन यावरे सुमाइना मफमसी अखोय लोनमंगना मफम 10 गा लिथोइने हुजु कोनि खनबसे अखोय टारगेट 75 अगसु कोनि खर हेना तौगे तौबो अदुगी पारमोने अखोय मसी नंगा चेबसे तुंगदा डायरेक्टर ने लुसिंगदुना सेमगत सागलिबा चांदेल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की फिबम सु यंगसिनखी अवाट अपा लैरिबा थबक सिंह अथुबा मतमदा लोइसिनबा मरि लेनबा सिंगदा पाउताक पिखी फमुंग सामा लैबा हॉस्पिटल असि रुपा करोड़ 19 संगना लिसिंग अनि मापनदगी साबा हौखिबनी हौजिक फावबदा सादा मरफुद्रा मंगारोम साबा लोइसिलकले हेल्थ मिनिस्टर की अकन मित्येंग मखादा अथुबा मतमदा लोइसिनदुना मियामदा खुसिननबा होनरगनी हाइना डायरेक्टर इबोमचाना फोंदोखी 33 योग्रबा अदा 33 योगी बेसिदा 100 मुका मशीन निहुमी जी खरा लाखो वाले दी अहुम सिगरे अदुम नुंदा अमदी कंफर्म नि अदगा अनि मना सस्पेक्टेड अकोइबगी फिबम ngak senaba amadi malemgi honglakliba aying asagi फिबम asibu kharadang oirabasu kannabagi pandamda mahai loisang singi akoibada paktaknana ohai wahai amadi haipal lepal thabagi campaign KSA na sangsinnaba sem sare hairi khongjang asida leibak miyam amadi mahai roisingna saruk yabiyu hairi More Ward number 3 Faisang Beng area da National Food Security Act makhada pigada cheng More gi tongan malaikai gi agent singi kuthangda praja singde yanthokpa hokre cheng kg amada lupa ahumda phangan bagi damak Minister Korung Thang Minister KSS Biren ADC gi chairman Lun Khosai Jauna singba mari lenaba singbo More gi praja singna thagatpa phungdorakle Japanese encephalitis laina dagi ngakthokna ba hidak Belladonna 200 Sandel district ki ahanbo oina More PSC da yenthokpa hokre thoramadуда DIO More Dr S Prem Kumar PSC More gi MO in charge Dr KS Santi Kumar MO Ayush Dr KS Bidyarani su saruk yakhi ngasi ahobo numita More gi imung chamanga yankhai romda hidak asi phanganki Lions Club of Imphal Laimarol na World Breastfeeding Week kamari lenana North Pond Higher Secondary School Khabam Lekhaim Lamkhaida awareness program ama pangthokre Lions Club ki President Konika Khuraijam Dr T Bilasini amadi Dr S Ibemal Singba miyoi kayana saruk yakhi Institute of Cooperative Management ICM na sinduna taranithoi suba batch ki oiba postgraduate diploma in computer application amadi tha taruk chathagadaba computer application certificate course ngasi Lamphel ICM ki conference hall da hawdokre thawramaduda Manipur Sarkar ki IT Commissioner PK Singh ICM ki Chairman L Tompisak ICM ki Director Dr L Ranjana Devi amadi senior faculty Joy Chandrana thawramaduda saruk yakhi Commissioner PK Singna ngasigi malem sida information technology ki knowledge yaudrba miyoi adudi handicap ka pangkhak oire miyoi khuding makna computer ki knowledge khangbagi matam su oire masina miyoi bagi skill development hengat hanbada chauna mating pi haikhi Manipurda mahairoi singna lairik pabagi chang hantharakliba asi tuition gi achauba chatnabi ama lairakpanani haina All India Panchayat Parishad ke National Secretary Professor N Mahendra na phongdokre ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa numit nini gi book fair amadi book promotional gi seminar hawdokpada mahakna wafam asi phongdokhibani Cultural Research and Maitai Mayak Training Institute na sinduna National Book Trust Ministry of Human Resource Development ki minyeng makha da pangthokpa thoramduda institute ki advisor P Ibo Chauba amadi Manipur State Panchayat Parishad ki President T Itobi Susar yakhi Professor Mahendra na makha taraduna khwaidagi chawba sakti asi knowledge ni Manipur da knowledge piga dawriba lairik asi pabagi chang hantharakliba asi tuition gi achawba chaithengnani haikhi Lairik pabagi habits se Manipur da handari se kari no are one of the reasons I think tuition se na ai thau Lairik ti yam baba akong yam singda kamu se machine na ba kitang thampa se ungi pe na la se machine ta ni akoi lairik se textbook padaba heavy law waiting si mangi se ai ni Manipur da moru tuition si amane ki pau
थासिगी अहुमदा एसडीओ मोइरांगना सेंद्रा चिंखोंदा युम अमदी दुकान फमलंबसिंग तकथोखिबदगी हौजिक लेफम लेतदुना थांगा सेंद्रा निंगथौ कम्युनिटी हॉलदा संगजफम लौदुना लेरिबा इमुंग तरा तरेता तोंग्रम रविंद्रोना चाना थकनबा पोटलमसिंग मतेंग पांखरे रविंद्रोना मयुम मकै लेत्रबा इमुंगसिंग असिगी अथुबा मतमदा गवर्नमेंटना खुंदा लेतानाबा थबक लौखटकदबनी हाइखि रिलीफ कैंप लेरिबा मियोय अमना लिसिंग अनि तरुकता एविक्शन तौखिबगी चाइना कोकपा लोइद्रिङैदा अमुक हन्ना मयुम मकै थुदेखिबा असिना नोंमगे सुरगा चरा तालिबसिंगदा हेन्ना अवाबा पोटलुम अमा पीरे अतोप स्टेट सिंगददी मयुम मकै लेजदबा मियोय सिंगबु युम साबिदुना मियामगा मानबा थाक्ता पुखनबा होटनाबिरी अदुबु लमदम असिददी लाइरबसिंगदा ओनसिंदुना अवाबा चैथेंग पीरे मरम अदुना कना लेजद्रबा मखोयगिदमक अतोप थौरांग अमा सिनबियु हाइखि।